Suasana hujan di Madinatul Munawwarah, di Masjid Nabawi. Hujan di Madinah merupakan sesuatu yang cukup langka. Setahun mungkin hanya beberapa kali saja hujan, tidak seperti di Indonesia. Jadi hujan di sini merupakan berkah yang luar biasa. Kebetulan tim Inspirasi News sedang melakukan perjalanan ke Madinah untuk ibadah umroh. Dan kebetulan kali ini di tanggal 16 Mei ini Madinah tiba-tiba hujan dengan cukup deras. Para jamaah pun berlarian dan lihat itu ada yang sampai terlentang di tengah jalan karena entah karena terjatuh atau karena ingin berhujan-hujan. Para jamaah umroh yang sedang berada di Madinah bersukaria karena adanya hujan. Dan kali ini cuaca di Saudi Arabia cukup panas. Di Mekah bahkan dikabarkan mencapai 50 derajat Celcius. Saya ini sedang mengambil lokasi di sebelah pintu masuk Babus Salam, pintu masuk ke makam Rasulullah SAW, dan di sampingnya adalah pintu masuk ke Raudhah. Dari sini cukup kelihatan guyuran hujan yang sedang melanda Madinah. Banyak orang yang mengambil foto dan pose saat hujan datang. Nah, itu adalah toilet 2. Jadi saya berada di sebelah pintu 1 atau pintu utama dari Masjidil Haram, di depan bangunan utama. Dan ini adalah bangunan yang di atasnya ada kubah hijau atau Kubatul Khadra, sebuah kubah yang berada di atas tepat di makam Rasulullah SAW. Mudah-mudahan Anda semua subscriber dan viewer dari Inspirasi News mampu menuju Tanah Haram, melaksanakan ibadah haji dan umroh bersama keluarga. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih atas kerjasamanya selama ini telah subscribe dan melihat dari berita-berita dari Inspirasi News. Ini adalah pintu 5, bagian depan dari Masjid Nabawi di Madinah. Kita lihat suasana banyak orang menepi karena hujan, namun tidak memasuki ke masjid karena di atas ini ada payung yang menaungi dan ukurannya cukup besar. Jadi para jamaah bisa bernaung di bawah payung tersebut. Dan payung ini membuka tutup otomatis berdasarkan suhu. Ini adalah kendaraan yang bisa digunakan untuk berkeliling Masjid Nabawi bagi orang-orang yang sudah sepuh, yang mau berkeliling Masjid Nabawi di bagian pelatarannya bisa menggunakan kendaraan ini dan gratis. Itu adalah tempat parkir mobil bagi warga Madinah yang ingin menunaikan sholat taraweh dan sholat berjamaah di sini.